Chapitre 10. La nuit. Nuit, îlot technophile en direction du Havre de Caux. Le Zef respire fort. Il n'attend pas que tout le monde soit prêt. Dès que les compresseurs s'enclenchent, dès que les voiles frémissent, il tend ses muscles de toile comme un animal retenu trop longtemps. Je suis encore sur la passerelle quand Aéric donne le signal. Décollage. Pas un son de plus. Juste ce mot, coupé net. La nef bondit, comme si elle se libérait d'une chaîne invisible. Le sol disparaît dans l'obscurité. La ville tech, blanche, parfaite, se dissout en une masse grise. Le mât Eiffel devient une ombre à contre-lune. Et très vite, il n'y a plus rien. Rien que le noir. Un noir épais, humide, vivant. Je serre ma main sur une rambarde, laisse mes yeux s'habituer à l'obscurité. Tous les éléments de navigation ont été réduits à leur luminosité minimale. Le cockpit me fait penser à un prédateur qui chasse. Bruit minimum, mouvement minimum, discrétion maximum. Le vent nocturne n'a que faire du prédateur prêt à bondir. Il glisse, il siffle, il mord. On le dirait fait de doigts invisibles qui veulent fouiller la nef. Aéric murmure dans le réseau interne. Cap au nord-ouest. On suit le fleuve. Navelune activée. Les projecteurs latéraux s'allument. 2 halos violacés qui fouillent la brume à la recherche de l'eau. Quand ils la touchent, elle semble presque s'illuminer de l'intérieur, comme dans l'îlot technophile quand j'enfilais les lunettes ERA. La lune, pleine au-dessus de nous, tente de faire le reste. La scène ressemble à un serpent d'encre qui nous guide d'un mouvement lent et lourd. En dessous, des remous, de petits chocs contre l'air, comme si l'eau respirait trop vite. Farce sur la passerelle avant lâche. Jamais vu une nuit aussi épaisse. C'est comme décoller dans de la laine mouillée. Valten répond, du tac au tac. On avance. Tant que l'étoile chante juste, on avance. Le Zef avance. Les voiles ne chantent pas. Elles grognent, tendues au maximum, comme prêtes à se déchirer plutôt qu'à ralentir. Les moteurs vrombissent. Je sens le souffle de la nef contre ma poitrine. Elle n'a jamais aimé les nuits sans horizon. Ce soir, elle les déteste. La radio grésille soudain. Un bruit sec, un froissement, puis... Scondeur, puis plus rien. Mira relève la tête. Aéric pose une main sur le cadran, comme si toucher l'appareil pouvait arracher la suite du message au silence. C'était lui, murmurai-je. Il ne répond pas, parce qu'il ne sait pas, parce que personne ne sait. La nef force son chemin à travers un paquet de vent. Une secousse nous fait tous basculer. Un instant, j'ai la vision nette du Zef tombant dans le fleuve. Mireille, l'une des voiles centrales, claque si violemment qu'on doit l'entendre jusqu'en soute. « Poche de vide !» crie Nair. « J'équilibre !» râle Tibor au-dessus de ma tête. « Fixez-moi ça !» La nef pique d'1 degré, puis remonte. Les instruments clignotent comme des yeux stressés. Je perçois quelque chose dans la nuit. Une forme, un reflet, une ombre au-dessus du fleuve. « Capitaine !» dis-je en pointant du doigt. Mais quand Aéric se penche, il ne reste qu'un vol de brume. « Continuez, pas de dérive !» Sa voix est calme, mais sa main serre tant la console que ses jointures blanchissent. Les heures avancent, très lentement, trop lentement. L'équipage parle peu, le vent beaucoup. Et tous, même les plus forts, regardent la nuit comme si elle pouvait mordre. Puis, quelque part à l'horizon, la couleur du monde change d'un souffle. Un gris, puis un bleu sale, puis une mince ligne incertaine, comme un fil posé entre 2 montagnes invisibles. Aéric murmure. « Aube naissante, altitude stable, correction tribord. » Le Zef ralentit presque malgré lui. Il voudrait accélérer, mais la lumière nouvelle le force à montrer sa silhouette. Je retiens mon souffle.
Et quand la brume s'ouvre enfin, le havre de Caux apparaît. Pas comme je m'y attendais. Pas en ruine, pas déserté, pas empli de flammes ni de sirènes. Juste là, calme, silencieux, immobile comme un tableau. Et en ville basse, sur le quai principal, le grondeur. Son long corps noir, ses wagons attachés. En ville haute, sagement, sur son mât d'amarrage, l'Alizéa, fier, droit, exactement comme dans nos souvenirs, il y a plus d'une semaine. Le convoi est là, au complet, comme s'il n'avait jamais disparu.